Svima dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati Pixel Gun. Tu prokletu igricu. Nažalost. Nema veze, vratio sam se. Sa ovom prokletom igricom. Sorry, ja sam se vratio, bio sa Clash Royale. Pa to je već nešto. Baš nije nešto previše, jer je 8%. 13, 16. Ok, ja ću vam skratiti ako prođe. Ok, evo me nakon 3 sata i 49 minuta. Sam se vratio. Wow. To je čudno. Ok, inače kupila sam novo oružje. Nije baš ništa skoro pa novo. Ok, idemo se boriti. Nisam igrao dugo vremena ovu igricu, zato što sam bio na moru. Cijele ove božje dane. Ok, dobro. Idemo uzeti team fight. Igrat ćemo na 3 borbe. Ako ja sada ne uspijem sve pobijediti, onda ću se morati smijeniti se da vidite me i plesnut ću se s ovom silom. Ok, ako ne uradim to i sve 3 pobjedim, onda ću morati ništa, pa normalno ništa. A idemo sad na team fight. Ok. Many players na Sky Island. Da. Ja njima nikad ne pobjedim zato. Ako sve 3 izgubimo, u stvari igramo na 2 runde, jedna pobjeda, jedna izgubljena. Ako je jedna pobjeda, jedan gubitak, onda se vrijedi samo zadnja. A prva se ne vrijedi. Ako jedno izgubim, mora se plesnuti jako. A ako 2 izgubim, onda se moram uvijek dupet jako. Ok, idemo. Ajde. Ok, idemo. Idemo. Koga ćemo sada ubiti? Hahaha. Ne. Kako sam smotan. Čekajte, idemo Vudan je precizniji i bolji. Aha. Ti si neprijatelj. Nisam te ne vidio. Dođi ovdje, nuko mali. Rešio sam da budem riba. Ok, čekaj se. Ne, pa već ćemo izgubiti. Samo jedan moram umjeriti. I ne, ja sam to malo. Ok, jesmo izgubili to? Da, jesmo! O ne, ali ako sada još jednu, ako jednu pobjedim, znači da nećemo ti dobiti ples. Super, idemo. Ok. Brzo njega ubi. Ne, ubio me. Trenutak. Moram nešto obaviti, vraćam se brzo. Ok, vratio sam se. Sva sreća, pa me niko nije ubio. Nije me vidio. Ne, ubi ga. To! Ne! Izgubit ćemo. Definitivno. Ne, nisam ja. Ne. Fuck je that. Kako? Da, sad. To super. Rubi njega tamo. Ubi ga, please, ne! Zašto? To jest. Bio sam tek prvoga. To mi ništa ne može značiti. Ok, znaš. 14-8, to je velika razlika. Gore.
Prvo, preskočili smo zato što smo mi zeci. Ne, kako? Izbuđu. Stane, nemoj se ne davati. A ono je isti puta. Ok, nisam da se mi... Žicija. A pogodi ga. Su kore na drvetu. To što je Tarzan. Lijek! Aj se u mene kupucaj. Sad vam lijek uzmemo. A staj. Sam će čekaj. Ok, dobro. Ne! Ok, vratio sam se. Ne, defeat. Ok, treba ću se presnuti samo silom. Ok, idemo se plesnuti. S obje dvije strane, dva gubitka. I druga strana. To je bilo to za ovaj video. Vidimo se sljedećem. Od toga pozdrav.